gadang. Apo bana sisiak nan tak elok, mangko co iko banyak panangguangan. Kok lah lain jo di Pulau Geni, aduan kapa dari Padang. Oh, parasaian no mano satahun kini, oh, raso dilamun ombak gadang, Tuan ai. Ari paneh jo gunuang ka bakabuik, anak rajo pulang manembak. Oh, nan kontan jangan banyak sabuik, sadang lame, oh, dilamun ombak, Tuan ai. Oh, panjang jambatan le api, api odiak kanduang, aluran oto dari Padang ko nan kanduang. Sudah batimbang manambah bakati, barek duo, oh, kana malang, odiak kanduang, kana malang. Assalamualaikum, ambo Mak Bangkeh salalu bergabung basamo dunsanak dalam acara Baburu Sambia Bagurau. Kini kami sadang barado di lokasi buru alek di Bunguh, Kota Padang. Dan mudah-mudahan bisa mahibur ati dunsanak yang sadang manonton adegan Mak Bangkeh. Dan semoga dunsanak manonton adegan Mak Bangkeh sadang barado dalam keadaan sehat-sehat walafiat sajo andaknyo. Amin, amin, ya rabbal alamin. Salamat menyaksikan. Tuang Jambu Bengkulu dan Pajawa juga hadir. Luar biasa. Kita beri tepuk tangan dulu. Luar biasa sekali pada hari ini sudah hadir. Dan hadirin yang berbahagia mengawali acara ini pada pagi hari ini, kita dengarkan bersama sambutan Ketua Perkumpulan Sumatera Barat, dengan hormat Bapak Awas, woi! Semangat, semangat. Sabana manih inyo puncak sana. Iyo, dunsanak, tampaknyo alah mulai ado kajaran, sanak. Ih, baso-baso. Oh, siko bangke mah. Batu baru dapek tu mah yo. Indak. Buka, Mat. Ini pasan badan, ngarandam badan ni, Mak. Ui. Oke, Mat, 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 Mat. Oh, di bawah, Mat. Jalan gadang. Jalan gadang di bawah tu, Mat. Wah, bakaja tu, Sak. Basosoh, basosoh. Yo, dunsanak, mako barakhir pulolah acara baburu sambia bagurau pado sore kini. Seandainyo adegan ambo tidak pado tampeknyo, tolong dimaafkan. Dan diakhiri, wabillahi taufiq wa hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.